Ni bula, ni bula. Ni bula, ni bula mai Viti, ni bula vinaka na veiyasai vuravura. Vinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua, e. Vakavinavinaka vei kemuni na nomuni sema rawa mai, kere veivosoti ni bera na neirau sema yani, levu tiko na wili niu, wasawasa sara tiko na neirau vanua ni cakacaka keirau tiko kina. Vei au na vanua au sema tiko yani kina qo, au sema sara tiko yani qo i Philadelphia, Pennsylvania. O Lavo e sema tiko mai Texas. Rua na vanua lelevu da dau rogorogoca tu ga ena yaloyalo beka, se na qito, qito football, qito cava tale beka, softball, kei na veimataqali qito tale eso, e dau kilai levu tu kina na vanua oqo Philadelphia. Da marau ni soli tu na bula me da mai butuka rawa tu so na vanua vaqo, vei keimami na sa tiko qo Amerika, vakabula tiko vei kemuni kece sara na wekada iTaukei ni sa mai vakaitikotiko tiko vakadede ena vanua oqo o Amerika. Qo e tomani tale tiko na veitalanoa, keirau sa dau veiwasei tiko yani kina kei noqu daku o Marika Vosailagi. Vuqa vei kemuni ni sa dau vakamuria tiko na nona Facebook page, na Roots and Route. Au kila ni levu vei kemuni ni sa dau vulica sara vakalevu, e levu sara na ka mai na nona taqa ni veva, na nodrau taqa ni veva vakaveiwatini. Koya gona kina vei taura na gauna oqo meu vakavinavinaka vei rau na vuvale na Vosailagi ena nodratou dau yalodina na sauma na veimataqali taro eso era gole tiko yani vei rau ena veigauna kece sara, e. Me baleta tiko na curu vanua mai Amerika, ka yacana tiko na diversity visa se na green card, e. Da vakavinavinaka ni soli dua na gauna lekaleka oqo me keirau na sema yani kina vata kei Marika Vosailagi ena vuku tiko ga ni saumi tiko ni taro mai vei kemuni na lewe ni vanua, e. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Ia me vaka ga na kena ivakarau vei kemuni na sa dau vakarogo tiko mai na noqu ivatavata, dau laga e dua na kena sere, sa tiko dua na nomudou sere, da vakavinavinaka vei ratou na Tovata Vibes ena sere me baleti Amerika, me na dolava tiko na noda veitalanoa ena siga vinaka nikua. Kevaka e tiko eso na nomuni taro ni biuta mai ena chat, se na Messenger, se ni gole tale ga ena page ni Marika Vosailagi na Roots and Route. Vinaka vakalevu, ni bula, ni bula vinaka. Noqu tu e Amerika. veisautaki, au mai sotava ena veisiga. Veisautaki, au mai sotava ena veisiga. Vinaka, vinaka. Veisau ni draki au mai sotava ena veisiga. Vakavinavinaka tiko vei iratou na Tovata Vibes ena nodratou sere me baleti Amerika. Ni bula, ni bula. Vinaka tale mai na veiwekani o ni sema tiko mai ena siga vinaka nikua. Ena mai tomani tale tiko yani qo na veitalanoa me baleta na kena vakarau dola tale tiko qo na visa qo na diversity visa, se na kena yacana dau kilai tani tu kina na green card visa e Amerika. Ena dola tiko na ika16 ni siga ni vula o Okotova, e dau veiyabaki ni liu, vaka me dau matai ga ni macawa sa dola, e. Ia, levu tiko na veiveisau e yaco tiko qo ena noda vanua qo e Amerika. Au kila vuqa vei kemuni o ni sa rogoca tale tiko ga e levu na veitukutuku eso ena mona livaliva e dau wasei tiko yani. Io, mani veisau kina na tiki ni siga qo me lai dola sara na ika16 ni siga, ke bale na macawa ka tu mai, e. Siga Lotulevu. Io, siga Lotulevu. Io, Lotulevu. Lotulevu e Amerika, au kila na via Vakaraubuka tiko mai Viti. E? Io, vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai. Ni vola ga mai na vanua ni sema tiko mai kina, vei kemuni na vakarogo tiko mai na siga levu nikua, kila ni sa oti qo na gauna ni vakasigalevu mai Viti ena Siga Tabu, qo se bogi levu tiko qo, yakavi bogi vei keitou qo e Amerika. Ia da na vakabula sara qo vei na noda turaga vulagi, vulagi dokai o Marika Vosailagi, da na kerei koya sara mada me na vakabula mada yani vei kemuni. So beka vei kemuni o ni sa dau veitalanoa tiko vata kei koya nikua, koya na vakabula mada yani. Bula vinaka daku. Bula vinaka daku. Ni bula vinaka na vakarorogo tiko mai, na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Nuitaka ni toso vinaka tiko na qaravi tavi. Na kevaka se bera ni kilai au tiko, na yacaqu o Marika Vosailagi. Au cauravou ni Wainilotulevu, Veinuqa mai Namosi. Mai Nacolo sara kei Namosi. Au vasu i Nabukaluka, Waimaro, Naitasiri. Noqu lewe ni vale na gone yalewa ni Natogadravu mai Tailevu. E tolu tiko na isolisoli. Keitou vakatikotiko qo i Texas, i West Texas. Au sema tiko ena bogi nikua ina vanua ni keba ni cakacaka, au sema mai na cakacaka na bogi nikua. E keba toka nikua me da veitalanoataka qo baleta na ka ni green card na kena dola tiko na ika16 ni siga. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara daku na nomu dau yalodina, na nomu dau veiwasei tiko ena mona livaliva. Au vakavinavinaka vei koko daku na gauna au vatataro tiko ia vei valu vei kora na noda sara tu e Amerika, me ra mai talanoa. E dua ga na yaca ra cavuta kece tiko mai. E a se vica na yabaki sa oti, dua, lako vei Marika Vosailagi. Au sa qai vakacacara ya, vakacacara ya, au vakunei koko sara. Dua na ka na noqu marau, vakavinavinaka vakalevu vei kemunu daku, vakauasivi tale ga vei nomudou lei, e. Sa dau oti na nodatou veitalanoa vei kemudrau vakaveiwatini. Rogorogo vinaka dina na kena rogoci na domomudrau vatarua ena nomudrau sasaga ni bau mai e Amerika. Ia, daku, vei so era se qai raici koko vakadua, cava mada e vakauqeti koko mo soli nomu gauna mo veivuke vei kora na noda? Vinaka daku. Na kena tekivu mai na noqu veivuke, au sa dau talanoataka vakalevu, sa vica ni yabaki qo na dau caka interview tiko, sa levu sara rogoca. Io, vei ira na se bera rogoca, keirau a curu tale ga mai na process qo na green card. Lako mai na kena veitalanoa, na veika kece vakayacori kina. Mani se keirau tiko voli mai Viti, keirau dau vatataro mai vei ira na tiko i Amerika. Keirau dau vatataro mai, qai levu na gauna ni qai taro mai sa ratou ni, sa sara qori, sa set sara qori. Qori sa set, sa curu rau tu. Sega sara ni taucoko tiko vei au, e sega ni vakacegu na yalo i keirau na neirau vaqara tiko mai information. Qai, o kila tiko ni e sega ni rawa ni dau wini ga vaqo me sa soli na visa na ka. Ena tiko e dua na process mo vamuria. Na process ya, e levu vei keda mai lutu tiko ni era sega ni kila. Au sa qai cakava ga na noqu research, au sa qai vakawilika, au lako na vei forum, au vakamuri ira na vosa na YouTube, au vakamuri ira na immigration lawyer, me nodra vakacakava tu na ka qo. Qai lai kila mai kea, oi, e tiko dua na process mo cakava qo, mo fill-taka na form qo, lai cakava ya. Me yacova sara ni qai lai tu kina ovisa, sa qai tiko sara yani muri ya, e dua na process balavu e tiko i loma. Io, e vaka ni tao tiko mai na veitalanoa, au vakabauta era, au dau kaya tiko, au vakabauta era osooso beka ga ina tu Amerika. Sa dua na ka levu na osooso, ni dau taro mai, dau taro mai vakaveiwatini. Taga sara ni so me ni vaka, me taucoko, me ni tukuna na form qo mo fill-taka na ka. Koya au se keirau tiko mai Viti, au sa tukuna vei Dimila. Kevaka mani lakolako, me sa taucoko na ka qo, me daru sa yaco i Amerika. E nunu yaco ga Amerika, au na dolava dua noqu Facebook page. Au na cakava na veivuke, mo solia na information na ka au sa kila tiko qo vei ira na muri mai, me kua tale ni qai dua me vakatataro vaqo mai vanua me lai tao kina, me sa lako ga mai na noqu page. E free kece tu kina na ka kece. Na ka, na taro kece, na veika kece vinakata mo kila me baleta na process qo, tiko kina. Da veivuketaka yani na, da kila sa dredre toka na bula mai Viti. Ni da lako tale ga vaka dua na lewe ni vuvale tale ga e lako mai vaqo, e vukea sara vakalevu na vuvale, na tokatoka, na yavusa mai Viti. Kena vakayacori na, dau vakayacori. Koya me sa, koya na noqu na kena tekivutaki na page ya, na tekivu na Green Card Coaching Fiji. Oti ya sa qai mai caka na Roots and Routes. Na Roots and Routes me sa public page. Ia cava mai qo, bota sa, au sa sega ni qai, na vanua e liaca kina noqu wiliwili, sa via ova tiko na 500 na tamata na individual visa sa soli. Mai vua na gauna ya me cava mai qo sa sega ni wilika, vakavia au sa sivia sara beka na tamata na vuvale. Okay, ira sa curu mai ena page. Koya beka ga na italanoa ni kena tekivu na. A, dina. Totoka mada ga daku, e, ni, io, valu era qai tukutuku lesu tale mai, ra vakavinavinaka mai ni sa rawa na nodra visa. Dua na tamani wiliwili levu, Nai. Io. Au dau tukuna tu vei Dimil. Au qoli ni vale qo na, e sega ni, na information daru solia tu qo e free, io. Ni dua e sa dau lako mai me qai dau message mai me tukuna mai, au sa tiko qo. Vaka sara toka me keirau isau tu ya na marau e tarai keirau. Ni keirau sa kila, we have impacted another family. Me sa lako mai. E dua tale na individual me sa lako mai. Me na tu beka na noda tatadra na gagadre. And for us to know that we played a part in it, e. Ya sara na, au dau kere tiko ga vei ira na dau taro vakasala tu mai. Ke o sa yaco mai Amerika, kerekere ga qai message mai. Ia message mai, mo vakaraitaka ga na sa yaco mai. E, sa totoka sara ga, e. Dua tale ga na ka au sa raica daku, e so vei ira na sa rawa mai nodra pepa, era sa veivuke tale ga. Vei ira tale na muri mai, au marautaka ni vaka e so era sa vakauqeti na ka drau cakava tiko vakaveiwatini. Na cava mada na muria na tikina ya? Io, o na sara vakalevu na tikina ko ira na sa, o ira na lako mai. Me veivuke tale tiko na baleta au a cakava qo, ni saumi se me dua na ka e caka kina. So, na gauna e levu kina me ra veivuke, e mamada tale ga vakalailai vei au. Na ko ira na taro mai, tekivu vakila ni sa tekivu tasere na taro e so sara taro i ke. Oti sara qai dau message tale tiko ga mai, rai, e dina, e donu tiko qo, ko na ka au sa tukuna tiko vei ira qo, io. Qori, au sega ni cakacaka na kena vale. Na ka ga, na levu ga ni ka au vakawilika. Io, ka au vakawilika and try to keep up with update. Keep up with update na, io, a sa mai na ka caka tiko. Me rogoca vakalailai na kena, so na kena veitalanoa sa tukuni, io, qori sa vaka me sa veiqatitaki tale mai. Au tautau na ka qo e sega, qo na, au na veivuke sara, au se tu mai Viti, au sa vakanananutaka na ka qo. Au na lako. Sega ni tukuna meu cakava kina me keirau rogo kina vakaveiwatini, se me keirau vaqara kilai beka se cava, sega. E caka sara tu ga ena ka tabana sara ni veivuke. Me dua na yabaki ya vaka me kaukaua vakalailai na kena veitalanoa na Facebook. Au a ratekitaki au mai na veitalanoa. Au sega ni mani via comment kina, au sa vakalevu tu ga ni au kila ni ka qo eda saga kece tu qo meda vinaka na kawa iTaukei. Da vinaka kece na noda vuvale meda gole mai Amerika. Meda mai, me rawa ni taucoko kina noda veiqaravi vua na noda matavuvale. E, sa dina sara ga, dina sara ga daku, e. Ko na keda kerekere tiko vei kemuni na dau vakarorogo tiko mai, e. Meda yalo vata, da veitoriliga vata, meda kua na veivala, se meda butuka sobu tale e dua, e. Ni sa dua veivuke tiko, da tosoya tiko ga na noda veivuke. na yalo vinaka eda solia, na Kalou ga na qai vakalougatataki keda kina, e. Ia daku, dua noqu taro. Ena levu ni balavu ni gauna o sa drau cakava tiko mai kina nomudrau Facebook page, sa mai tiko qo na, vei kemuni na taro tiko mai na Roots and Route. Au sa valata qo i ra na link, e, Roots and Route, nodrau Facebook page. Na taro cava mada, e dua na taro e dau tarogi wasoma? Taro dau tarogi vakasoma. Bibi na gauna ni registration period qo. Registration period. Ko me na dolaka tiko qo, na levu sara na taro dau tarogi, ra dau taro mai se e caka vakacava na application. E levu ra dau taroga me caka vakacava na application. E so ko era sa apply oti, ra dau vakatataro mai e cava beka e cala, na ka cala au cakava tiko. Me ni curu tiko na noqu application. Na matai, na nomu application e caka online. Na application e caka online, me vaka na yabaki qo, ena dola tiko na ka 16 ni siga. Na ka 16 sara ga ni siga, sa na qai, e sa tiko na link. E dua tiko na link e keda apply kina veiyabaki, io. Na link ya, ena qai live sara ga, ena qai live na link ya, na ka 16 ni siga. Na 12 na kaloko na sigalevu ni ka 16 ni siga e Amerika. Na rauta tiko na ka 17 ni siga, na mataka lailai tiko ni ka 17 ni siga mai Viti. Na qai live kina na link ya, ni ko qai click taka kina, sa rawa ni qai fill taka na nomu application. Na application, well, it's a one page application. One page application, ni ko cakava online. Na requirement ga e tiko, e na nomu passport photo. Nomu passport photo me US visa size. US visa size na nomu passport photo me digital copy. Baleta na copy ya o na qai mai upload taka na nomu application. Rawarawa sara na application. Sega ni tu mo lai sauma e dua na travel agent se dua tale me fill taka vei iko. Baleta na e sega ni dua e kilai iko vakavinaka me vakataki iko ga. Na nomu personal information ga iko biuta i loma. Na nomu passport photo. Kevaka iko apply, iko vakawati, iko vakaluveni, na nodratou passport photo tale ga na nomu lewe ni vuvale. Na passport photo ni watimu vata kei iratou na luvemu. Koya sara ga ena rawa ni o biuta kina. Qai dua tale na fee vou, a sa qai taqa mai na yabaki e liu, e dau free tu. Right. Qo, na yabaki qo. Io, na yabaki qo sa ratou qai biuta mai e 1 na dola. E 1 ga na dola ilavo ni Amerika na fee. Veitauvatani tiko ni via 2 na dola tiko na ilavo ni Viti. O koya o na sauma online. Okay. Me tiko nomu Visa card se nomu Mastercard. Au vakabauta na M-PAiSA card mai Viti e Mastercard tiko. Io, koya sa rawa ni, Mastercard. Sa rawa ni o sosomi kina ya. Io, dua nomu Visa card, mo na sauma kina. Sauma kina nomu fee e 1 ga na dola, 1 na US dollar. Qo ratou introduce taka mai na yabaki sa oti. Io. Kauta mai na yabaki sa oti, me qai introduce taki na yabaki qo. Baleta tiko ga me rawa ni vakalailaitaki na eso era dau biuta vaka, era apply vakalevu, vaka dua na application, ra submit taka vaka 10, vaka 20, nodra vakasama tiko ira me ra lai curu kina ya. Kena na ka ga e cakava o koya e lai, it just build up traffic in the website na kena caka tiko na application, e. Right. So koya ratou sa vinakata kina me sa saumi at least $1 me rawa ni musu kina vakalailai na tikina ya. Okay. Kina vakalailai tikina. Koya sara ga na fee, o na nomu passport photo ga vata na nomu fees. E 1 US dollars. Sa dina. Okay, ia, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, e? Vei kemuni na sa dau vakamuria tiko mai na neirau veitalanoa kei Marika, e liu e sega ni dau saumi, sa qai vakadua sara ga qo daku, e, me qai saumi 1 na dola. Sa qai vakadua sara ga qo me qai saumi, io. O, e vakadua sara ga, e? Ia, vei kemuni na vakatataro tiko mai, sa qai rogoca vakadua qo na fill taki ni fomu. E caka ga na mona livaliva. E daku warai dua na fomu, io, bau vei na American Embassy, warai, e? Warai. Okay. Apply ga online. Apply online kece. Apply online. Vakacava na balavu ni gauna e dola tu kina na vakalewe fomu? Koya e dau dola, e dau dua ga na vula kena dola. Dau dola na vei Okotova kece na veiyabaki. Toka na November. Okay. Au sa guilecava na tiki ni siga au raica tiko e liu ni na sogo kina. Io, o koya na sogo tiko na veimatai tiko se veimama tiko na karua ni macawa ni November. Na sogo tale tiko kina. Dua ga na vula e soli vei keda me da apply kina. Dua ga na vula, e? Ia, totoka. O, vinaka, vinaka vakalevu sara daku. Ko sara ga na taro via taroga yani, se na taro cava mada, baleta ni levu ra dau vakatataro tiko mai. Qo se bera mada ga ni tadola na kaci nikua ni siga, noqu inbox sa sinai tu. Sa levu sara taro tiko mai. I vei na link, Doctor T, i vei na link? Au tukuna se bera tiko ni dola, e? Kena ibalebale, ka 11 ni siga mo ni waraka kina. Ia, me qai ra apply ya daku me sa tiko na nodra itaba, e? Io, mo qai apply me sa tiko na nomu itaba. Na application process e rawarawa sara. One page ga, tarogi ga kina na yacamu, nomu date of birth, na yacadratou na nomu, na watimu, vata kei iratou na luvemudrau. Na ka kece vaya, ka kece is very straightforward. Right. Dua na taro, taro mai qo Malakai Turaga Kula, vinaka, vinaka na taro. E rawa ni apply o tama, ka dua tale ga na application e tina? Io, au dau encourage-taka vakalevu sara ga na kemudrau veiwatini. Apply liu o tama, tama ni gone, biuti watina vata kei iratou na gone me ratou beneficiary. Oti sa apply o tina ni gone, biuti tama ni gone vata kei iratou na luvena me beneficiaries. Me rawa ni higher chance e dua vei kemudrau e affect-taki. Okay. O rau apply ruarua. Okay. Ia, sa nuitaka ni sa sauma na nomuni taro ya, vei kemuni na taro tiko mai. Vilisi Varani, taroga tiko o koya, vakacava ke se sega tiko na nona passport? Sega ni gadrevi na passport mo apply. Okay. Passport photo ga? Passport photo ga, io. Passport photo, US visa size, me digital copy toka. Right. Baleta mo na upload-taka kina nomu application. Okay. Ia, au nuitaka ni sa matata ya Vilisi. Sega ni vinakati sara ga na gauna qo na passport, na passport photo ga. E? Io. Passport photo. Dua tale na ka daku. Io, mai. Na gauna ni application, e? Na gauna ni application. Na matanitu Amerika, o koya e recognize-taka ga o koya na legal paperwork, e? Kevaka o drau sa sega ni tiko vata vata kei na watimu. Io. E kalia sara ke sa mani vica vata na yabaki mo drau sega ni tiko vata. Io. Ni ko, kevaka drau se bera ni sere vakamatanitu, o iko na ni apply, iko, you will apply as a married person. Right. Iko na biuta tiko na ka, ni ko apply, o watimu vaqarai koya me lai taba tale ga mai. Mo drau mai apply vata. Kevaka sega, mo drau sa na sega, mo drau divorce. Io, kevaka e dua na watimu, kevaka na tagane se dua na yalewa drau sa tiko vata, e sa dede nomudrau tiko vata, drau sa lai vakaluveni, drau se bera tiko ni vakamau, ni gauna iko apply kina, iko apply ni ko single. Yalewa, kevaka e yalewa e sa rau vakaluveni vata e dua na tagane, o koya na apply ga e sa single mother, o koya ga vata e luvena. Okay. Kevaka dua na gone susu tiko i loma ni vale, e sega tiko ni vakaivolataki ni o keda da na veiadoptaki vakaviti. E tauri ga mai qo sa, io, sa nomudrau gone qori. Kevaka e sega ni tiko vei iko na legal adoption paper, iko na sega ni rawa ni vakacurumi gone me mo apply vata. Wow. E kece, me tiko na kena legal documentation. Kena ibalebale na matanitu Amerika, na pepa me sa black and white kece ga, se vakacava? Io. Black and white sara tu ga na. Wow, totoka. Taro tale tiko mai qo a Teca Ratuvou. Vakacava ke sa mate na watimu? E ke sa mate sa na tiko na death certificate. Okay. E sa rawa ni biuta ga ke, o ratou na sega sara ni taroga vakamatailalai ya. Kevaka sa rai iko sa laki pick-taki, na gauna ni application e sega sara ni gadrevi ira na certification vinaka. Na gauna iko sa lai pick-taki kina, iko na qai lai fill-taka kina, fill-taka dua na form. Na form ya ko iko sa na qai biuta kina na details ni, io, ni watimu na ka kece. Kevaka e sa leqa na nomu lewe ni vale, e sega ni dua na ka, qori e sa matata sara tu. Kena ibalebale na ka 11 ni siga qo me caka mada ga na registration, e? Register mada ga. Register, biuta, submit-taka na application, e. Right. Okay. Ia, au kila sa matata tiko vei kemuni, e, na vakarorogo tiko mai. Dua tale qo Lemeki Duacia. Bula vinaka Lemeki, taroga tiko mai o koya kevaka ra apply na gone, na cava na nodra age limit? 18. Yabaki 18 na gone me yabaki 18. Okay. Me sa form 6 oti tale toka. Vaka ke rawa ni form 6 yabaki ga na yabaki qo. Okay. Baleta na main qualifying criteria tiko mo pasi na form 6, e. Kevaka sa na lai pick-taki o gone. E. E sa na, io. O vakabauta na yabaki 18, ia sa tiko na form 7, e? Io, form 7. Io. Io, sa yabaki 18. Oh, io, okay. Form 6. Io, ni apply o gone, o koya na sega ni rawa ni biuti dua tale na benefit, o dua na benefit. Rawa ni biuti tamana se tinana se ratou na tacina. O koya ga. Koya na apply duadua. Oi. Oi, raica sa qai matata sara ga mai so na veiwasei vaqo daku. Oi, raica ya Lemeki, ke ra apply na gone me yabaki 18, me pasi nona form 6. Dua na poidi vinaka daku, e? Na pasi ni veitarogi. Io, baleta e rua tiko na qualifying criteria. O iko mo na pasi na form 6, kevaka e sega ni o pasi na form 6, me tiko vei iko dua na 2 years work experience. Au sega ni vakabauta e dua na gone yabaki 18 e tiko vua dua na 2 years work experience. Koya ko vakabibitaka ga kina me ra apply ena yabaki 18, ra sa ra pasi toka, sa ra pasi na nodra form 6. Dua tale ga na ka, o ira na tubutubu, ni ra apply, ni ko include taka na luvemu, na luvemu iko include taka, me se bera tiko ni pasitaka na yabaki 21. Ni qai yabaki 21, ko sa sega ni rawa ni wili vaka nomu benefit. Dina, ke bale na nodratou yabaki tale ga na gone ka bibi, e? Io, bibi tale ga. So 21 up, e, sa wili va adult, e? Io. Iko sa sega ni rawa ni qai beneficiary vei rau na nomu tubu. Oi, okay. O, totoka. Mada sa bau matata sara ga vei kemuni na vakarorogo tiko mai, e? Totoka vakaoti. Dua tale qo e taro tiko mai qo daku. Yadra vinaka, bula vinaka, Radini Talatala Mere, bula Sovasova. Tukuna tiko qo o koya daku ni na luvena beka sa fill taka beka na fomu, koya na yabaki sa oti. E waraka tiko qo o koya na nona email ni interview. Vakacava o ratou na apply mai na yabaki sa oti? Me ra se wawa tiko ga, se me sa ra apply tale beka qo? O ira na apply na yabaki sa oti, o ira ra pay-taki na May na yabaki qo. Right. Pay-taki na May na yabaki qo. Au a biuta tiko yani dua na, au a vakatautaka tiko beka dua na live na TikTok. Okay. Au qai vakamacalataka tiko kina, kevaka iko raica na nomu naba ni tiko mai vua na 11500 lako cake, iko pay-taki na yabaki qo, nomu case number tiko na 11500 lako cake, e rairai vinaka mo biuta tale dua na application na yabaki qo. Just in case e overtake iko na interview na yabaki mai qo. Na yabaki mai qo. E normal tiko na 2027. Biuta tale dua na application. Okay. E, au nuitaka ni sa matata ya Radini Mere. Io. Baleta e so era se wawa tiko ga mai, e, na 2023 se 2024, e. Sa na via balavu toka. Se vakacava daku? Io, ko ratou na ira wawa tiko mai ya, ira sa calati ira na interview ni yabaki qo sa yaco ga na 2000, na 1500 beka tiko vaya. 1700. Okay. Io, e naba lailai sara ya mai vua na Oceania, na Oceania veiyabaki dau yacova sara tiko o koya na 2700 ki na 3000. Rawa ni yaco sara tiko ya. Io, na yabaki qo tou qai musuka koso na, qai musuka koso Oceania. Baleta ni a ova na nodratou visa na yabaki sa oti. Oh. Io. Ova na visa ni Oceania, so they have to make up, do some adjustment, ko qai musu kina vakalekaleka na yabaki qo. I see. Oh, that makes sense, e? Baleta o Viti, kedatou wili tiko mai na ulu, na iwasewase ni Oceania, e? Oceania, io. Okay. Okay. Totoka, totoka vakaoti. Vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na taro tiko mai, sa matata dina, e, na veitalanoa e tukuna tiko mai qo o Marika Vosailagi, cava tale na taro tiko, oi, na yabaki. What is the maximum age to apply? Bula vinaka Susan Rusia. Sega ni tiko ni dua na age, na maximum age ni application. Okay. No age limit, Susan. Totoka vakaoti, e? Baleta daku Australia, o New Zealand, o rau va age limit. Oi. Ko qo sega. Vakadua. Na gauna ga iko sa na qai lai cakava kina, o fill-taka na, kevaka iko sa pick-taki, cakava nomu form DS-260. O ratou sa na qai lai evaluate-taka i kea if you will be a public charge or not, e? Kevaka if you will, na gauna iko na lako mai, will you rely on the government to survive? Kevaka if they see you are able to do the work, to support your own living, they'll allow you to come. Kevaka ratou sa raica sa sega ni rawa, i kea ratou sa na, io, to apply, there is no age limit. Okay. Sa dina. Ke balebale me ratou na raica ratou, e, for you not to be a liability, e? Yes. Okay. Ke balebale na nodra medical me tiko na kote? Io, tiko na medical. E, ke balebale vei keda na varogo tiko mai, warai na age limit, ia kerekere me da qarauna sara noda tiko bulabula, e? Da gunuwai vakalevu, da moce vakavinaka. Se vakacava, Daku? Io, io. E, moce vakayakavi, me levu na gunuwai. Io, tarakaravi na wai, vakalada na yaqona. E, vei kemudou na takona lavo, kevaka dou lavo, levu tiko nomudou gunu yaqona. Me kerekere me vakalada, vakalada. E, totoka, totoka. Raica, au a lako tale mai qo, dua tale na taro qo, Daku. Ross Duncan, bula vinaka Ross. Baleta na qualification. Sa tiko na Form 6 criteria. Ia taroga tale qo o koya na qualification, what else is needed for qualifications that is required? Vinaka. Na main qualifying criteria tu qo na Form 6 pass, e? Ni ko pasitaka na nomu Form 1, there's a good chance you will receive a visa. Okay. Na gauna iko sa digitaki kina. Na gauna iko sa digitaki kina, yeah. So, na other qualifying criteria is a 2 years work experience, but it's not just any 2 years work experience. Okay, e levu ra dau taroga tale tiko mai qo, ra dau kaya tiko mai, o yau sa tiko noqu Form 6 pass. E, noqu sega tiko, noqu sega ni dua ga na yabaki noqu cakacaka. Kevaka e sa tiko na Form 6 pass, you do not need a work experience. Iko qualify ga mai vei na nomu pass na Form 6, na nomu maka ni veitarogi. Ra ga na qualify taki iko mai. Kevaka sara ga e mani sega na nomu Form 6, sega ni pass na Form 6, na qai qualify mai iko na 2 years work experience. 2 years work experience, e sega ni dua wale toka na job ga sara mo job kina. E tiko e dua na website, au dau postaka tiko vakalevu na page, na ONET Online. ONET Online. Iko rawa ni biuta kina na nomu job description. Na veika kece, na website ni matanitu Amerika. O ratou sa na qai solia mai vei iko na rating ni nomu job. Na rating ni nomu job. Na rating ni nomu job, o koya me tiko mai vua na 0.7 to 0.8. Above. 0.7 na above na ratings. Ni sa biuta kina kea, o ratou na qai solia vei iko na ratings ni nomu job. Ko lako mai ke. Kevaka ko sa biuta ga kea nomu job description ni sa lako, ni sa curu, iko sa curu tu. But you will have, na gauna iko mo lai interview kina, you will have to supply sufficient supporting documents about your work, your line of work, na ka cakava. Na Form 6, koya e rawarawa sara. Pasi na Form 6, pasi mada ga by one mark. Raica ya, vei keda na sa pasi na Form 1, a gadrevi mo ni vakavinavinakataki, e? Vinaka na vakarorogo, sa tukuna toka mai ya o Daku, ke o pasi mada ga me over the limit by one mark. Sa dua na tamani vakavinavinaka levu, e? Ia, kevaka beka o sega ni pasi, sa tukuna tiko mai ya o Daku, me curu mai loma na nomu 2 years work experience, e? Ke mada daru raica Daku, e, it's kind of fair to see both sides, e? Io. Kece o ratou na. Dina sara, dina sara. Dua tale qo e taroga tiko mai o koya baleta na sede tiko vei na baqe. E gadrevi rawa qo se gadrevi sara na gauna ni interview me sa curu, e? E ka sota mai vei au. Na sede na baqe, na sede e tiko na baqe, e sega soti ni ka bibi. E, ni gauna iko sa na lai interview kina, se gauna iko apply kina, o ratou e sega ni o ratou taroga dua nomu bank statement. Me vaka ni ko dau apply taka na tourist visa, me tiko na nomu supporting financials, e dua nomu support letter, me vakaraitaki me na support iko. E, koya qo e sega, baleta koya qo, koya qo e sega ni tourist visa, o koya e immigrant visa. O koya e sa lakolako sara ga ni ko sa lako vakadua, iko na qai lai cakacakataka nomu bula ni o sa yaco mai. Io, o koya e sega ni vinakati kina dua nomu bank statement se dua na ka me ko vakaraitaka dua na financial supporting document. E sega mada ga ni o vakasponsor. Na gauna ga iko sa curu kina, iko mo na qai, na gauna iko sa apply qo, na vula o Me na yabaki vou qo sa pikitaki, i kea iko mo sa na qai saga ga me dua na wekamu se dua nomu friend se dua drau veikilai e tiko yani Amerika, mo vakayagataka na nona address, mo biu kina o koya sega ni nomu sponsor. Iko biuta wale ga na address, me rawa ni kila tiko na matanitu Amerika na vanua cava i Amerika me vakau mai kina na nomu documents o iko na gauna sa yaco mai kina. Right. E levu dau message mai, era dau tuku tu taroga mai na, era dau message mai, o na noqu wekaqu e tiko mai kea, koya e sega tiko ni vakapepa. Io, e tiko na nona address, sega tiko ni vakapepa, e koya e rawa, e rawa ya. O ratou sega ni veikilai o ratou na o cei e tiko i vale ya. O ratou vinakata ga me ratou kila na address, me ratou vakauta mai kina na nomu documents o iko. It has nothing, they will not do anything, any research or anything about the person that owns the address, e? Right. Vakavica, sa ra biu mai ko ira na wekadra sega ni vakapepa tiko i ke, sa vakau tiko mai vei ira na document. Lako vinaka sara tiko. Dina. It does not affect anyone. Ni soli ga na address me rawa ni vakau ga kina na pepa ni. Io, ni gauna iko yaco mai kina, io. Iko yaco mai kina, sa na qai vakau mai kina nomu green card. Na yaca ni process, na yaca ni visa, na diversity visa program, DV visa. A qai yagana wale tiko na green card, baleta na card e vakau mai vei iko nomu permanent residence card is green. Oh. Na green card ya, ko me na qai vakau mai vua na address ko iko a vakarautaka. Okay. So you do not need any financial supporting documents. E dua nomu letter mai vei dua. You do not need that to apply. Oh, ia, totoka ya, e? Ia, vei kemuni na taro tiko mai baleta na bank statement vata kei na address a tukuna toka mai ya Sisifa Lalaga. Sega ni, kua mada ni lomaleqataka na bank statement at this stage, e? Io. Se saga mada ga mo register mada ga. This is a registration process. Na ka lalai matailalai ni taroga tiko mai qori, sa na qai lai lomaleqataki ni sa o digitaki. O sa digitaki kina na vula o Me na yabaki mai qo. Vula o Me, vula o Me, ya. Okotova caka na registration, veidigitaki na vula o Me, e? Totoka, totoka. Vinaka vakalevu sara Daku. Au kila e levu na taro ra taroga tiko mai qo. E taro ni ka me ra qai lomaleqataka sara ni sa digitaki. Ia. Io. Dua mada ga nomu vosa mada ga ni vakadre vei ira se na cava mada ga me ra vakavakarautaki ira i ke yani qo me yacova na ika-19 ni siga. Au a sa dau vakauta tiko so na link ni visa makawa. Au kaya vei ira ni dolava tu mada ga ni vakawilika tu. E donu beka ya Daku? Io. E totou, na process e tautauvata vinaka sara tiko ga. Tautauvata sara tiko ga mai na veiyabaki sa oti. Na ka ga e duidui, iko sa na sauma na 1 na dola na fee na yabaki qo. Io, na veika kece e tautauvata vinaka sara tiko ga mai na yabaki sa oti. Na gauna qo, ka mada ga iko mo vakarautaka toka, na nomu passport photo sara ga vata kei na nomu 1 na dola. Na ka mo vakarautaka toka qo me kauti iko yani me yacova na ika-19 ni siga, me yacova yani na vula o Noveba, mo iko rawa ni apply rawa kina. Sa dina. Ni, io, sega ni dua na document o vakarautaka. E, ko na ka tale. Sa dina, e? Totoka sara ga ya, rua ga na ka o gadrevi ya, na nomu passport photo vata kei na nomu 1 na dola, e? 1 na dola, 1 USD. Dua tale na taro taroga tiko mai qo na, vei kemuni na taro tiko mai qo baleti Ta, e? Taro tiko mai qo dua na marama, vakacava ke sa apply o Ta? Ratou wili kecekece kina na vuvale. Io, o kila rawa ni vakaio kina, e? O Ta sara ga dodonu me biuti kemudou kece i loma. Donu beka ya, Lavo? Io. Io, ni sa apply, ni ko sa apply, iko vakawati vakaluveni, na nomu application ratou na lako kece kina na nomu lewe ni vuvale. Veitalia mada ga kevaka qai lai iko sega ni o via lako duadua mai, you still have to include them in your application. Okay. Sa dina. Without the, what about the child ko sa 21? Koya sa na sega. Koya sa na sega, e? Okay. Sa na sega, e. Have to be all the children, but they have to be below 21, e? Below 21, e. Okay. Ia, vei kemuni na taro tiko mai, o kila na otioti ga ni taro qo, Daku, e dua na marama e balavu sara mai qo na nona vakamacala. Awa, mo na lesuva tale. Tukuna o koya ni sa interview, sa through-taka kece vakadua qo. Ana Kama Goneqali. Ka koya sa interview oti daku. Sa sauma tale ga o koya na veika e lavaki, sa mai waraka na pick ni nona passport. Sa qai cariba tale mai dua na email ni ratou sa yacova na nodratou limit ni 2023. Have you heard of that experience before? Ia na 2023 e yaco kina ya. Okay. Yaco kina 2023, it happened worldwide, e. Baleta ni, io, a ratou a qai rush-taka na visa o ratou na Department of State. Baleta ni o ratou a sutaki. Io, au vakabauta dua na nodaru interview na 2023, au vakamacalataka tiko kina e dua na ratou a sutaki na matanitu Amerika. Ni baleta tiko na DV application na process. Ni ra kaya, so ra sutaki ratou mai na 2022, ra kaya ni berabera na process, e. Koya ko na gauna sa qai lako tiko na lawsuit na 2023, o ratou qai rush-taka. Na gauna ratou rush-taka kina ya, sa totolo na soli ni visa. Berabera tiko na appointment ni interview. So na gauna qai so qai lai caka tiko na appointment ni interview ya, sa oti tiko na visa. That's where they messed up. And io, the tough thing about it, because o ratou a sega tale ni refund-taka na isau ni fees, na fees o ratou taura. Io. At the end of the day, it's in the name. It's a lottery. It is a diversity visa lottery. Ena vaka tiko ga vaya na kena ilakolako. Io, ya se qai vakadua na vuna ga yaco kina ya, e sega ni tukuni ni vaya na veiyabaki. Na vuna ga yaco kina ya baleta na lawsuit ni o ratou a sa sutaki o ratou. And they do not want to be liable for anything. So they rush the visa process. I see, I see. O, raica, e matata sara ga, e? Io, kila, vakavinavinaka tiko mai qo o koya. Io. Vinaka, vinaka vakalevu sara na nomu taro mai. Ni qai tovolea tale, apply tale yabaki qo. Isa. O Ana Kama Goneqali. Vinaka vakalevu Ana na taro mai, vakavinavinakataki na nomu yalo doudou mo taro mai na neirau veitalanoa nikua kei Daku. O kila sega ni ka rawarawa, vakauasivi kevaka o sa vakayagataka toka dua na ilavo levu, e Daku. Io, io. Tamani lavo levu sa lusi. Io. So maybe, Ana, we can look at it as a starting point vei kemuni vakavuvale. Try again. E, tovolea tale, au nuitaka kena yabaki qo sa na rawa ni dua na kena macala. E, io. O kila sa koya beka ga ya Daku na vakamacala matata sara ga. Lelevu, voleka ni veimama ra vakarorogo tiko qo sa ra tukuna kece ga. Sa bau matata. Eda, vakavinavinaka, o kila so vei kemuni, o ni nona imuri na turaga qo. O ni dau vakamuria tiko na nona page, e? Kerekere ni lako na nodrau page vakaveiwatini, vinaka Dimila. Io. O kila o Dimila sa sauma tale tiko ga so na taro, vinaka vakalevu noqu marama na veivuke tiko. Na nodatou dau veivuke vei ira na lewe ni vanua, era na solia ga mai na Kalou na nodatou veivakalougatataki. Amen. Io, tou biuta ga yani vei na, i loma ni macawa, na mana ena qai lutu ga mai ena kena gauna. Ai, vinaka vakalevu sara Daku. Solia tale qo na gauna, ke tiko dua nomu vosa ni veivakalougatataki vei ira na vakarorogo tiko mai, vakauasivi ni sa ra na vakanamata tiko qo ena ika19 ni siga. Na dua tale na ka au via vakaraitaka. Koya na noda e levu sa ra apply vakavica. Apply beka yabaki sa oti, lutu. Tekivu sa apply beka vakarua, vakatolu. E se lutu tiko ga. E sa ra dau lomatarotaro, na cava beka au cakava cala tiko. E sega ni dua na ka o cakava cala tiko. Na ka ga cala ga iko rawa ni cakava, kevaka o vakayagataka tiko mai na nomu itabaki o vakayagataka na yabaki sa oti, mo biuta, o vakayagataka tale yabaki qo. That is automatic qualification. Baleta na computer ena lai raica na nomu application, ni sa match-taka ga o koya na yacamu vata kei na kemu itabana e rua tautauvata, ena biuta laivi. Disqualify-taka. Kemu itaba me veiveisau na veiyabaki. Veisau na veiyabaki. Kevaka sa veisau tu na kemu itaba veiyabaki, na tale dua na ka na qo, e vakautu dina, it's in the name, it's a lottery. Na computer e randomly pick the numbers. There is nothing you can do about it. There is nothing I can do about it. Kevaka, there is no way you can change the application process. So, veisautaka kina dua na ka. It's just a computer. Koya e pick-taka, it picks randomly. Pick-taka random o koya na number. Koya iko mo na lai pick-taki. Na ka au vakasamataka toka. Oi, vei kemuni na sa apply tiko vakavica. Na noqu page na Roots and Routes. Kevaka beka o sa lailai toka, qai lai raica e dua na italanoa au pintaka tu i cake. Dau tukuna tiko na kena italanoa oqo na Canieli Naceva. Daku, au vakabauta au a drau a sota beka mai na dua na demo au dau a lako tiko kina. Na Uva demo, io. Io. Dua na cauravou ni Namata au dau sota. Io, o koya na kena italanoa ya au a biuta tiko ya na, koya apply vaka 13. 13 na yabaki nona apply tu mai. Koya se qai out ga mai RKS. Se qai out ga mai na high school. Apply. Apply tiko mai. Apply tu mai. Sa qai dau veiwalitaka tale toka oqo. E yacova sara ga me ratou sa na oca sara ga o ratou na US Embassy na raica tiko na noqu application me ratou sa na qai biuti au buturua. Apply taka na, apply toka mai ya. Na ka 13 sara ga ni nona apply. Ka 13 yabaki nona apply. Sega ni dua ni cala toka veiyabaki. Ka 13 nona apply sa qai through mai. Ni kena pikitaki mai ni lako mai, bera ni mai ono na vula sa citizen tale. Baleta o koya a curu ga, nona curu ga mai, a tara ga nona social security, nona green card. A lai curu recruit sara ga na mataivaru. Ni ko curu na mataivalu sa rawarawa sara ga na ratou sa qai pass out ga sa ratou solia tale ga vei iko nomu citizenship. Io, ko na ka. Koya dau biuti ga na kena italanoa na cauravou qo. Io, kemuni na vakarorogo tiko mai, ni gole na page ya, e? Roots and Route, e? Io. Roots and Routes, e pintaki sara toka i cake na nona italanoa. Na cauravou qo a cakacaka tu ga mai na call center mai Viti. Lai cakacaka sara na baqe. Qai tukuna tiko o koya, au na noqu bula taucoko, au tara tu ga mai na peni, au taba computer meu sega vakadua na tadra, na mai cola dakai. Sa cola dakai tiko e Amerika na gone qo. Totoka, totoka, raica. Sa yaga na vosota, e? A yaga na. Ei, sa raica, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, o koya apply vaka 13. E? 13 na yabaki, io. Wow. 12 na yabaki reject tu mai, ka 13 na yabaki sa qai. Ia, raica. So vei kemuni qo, qai reject ga vakadua. O ni sa via, sa dua na tamani vuturi levu sa tarai kemuni. E? Ia raica qo na cauravou ni Namata qo, 13 times, 13 years, reject. Sa qai through. Qai dau tukuna toka, sa via ka tini beka na yabaki sa tu qo sa voleka qo, baleta sa ratou oca tiko ratou na reject. Ratou sa na qai biuta ga mai. Ia, noqu raici koya na Hoover Dam ya. Vaka sara ga dua na gone vuli ga se qai suka mai na vuli ni fomu vitu, na kena. Ia, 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 ia. E? Se qai pass out sara beka ga mai qori. Totoka sara ga. Keitou veimarautaki na neitou sota ena Hoover Dam mai Nevada. Mai, io. Keitou lai sota tu, da marau, e, da marau ni kauti keda vata tu mai na noda sasaga. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, ni kakua ni yalolailai. So vei kemuni na taro lako tiko mai qo, sa lomaleqataka sara tiko na ka mo qai lomaleqataka vakamalua. Dua taro tiko mai qo. O na yaca levu, vakacava o keimami na single? Kemuni sara ga na single, cakacakataki iko mai. E cava tale beka o single? Apply duadua ga. Io, kevaka iko apply single. Io. Kevaka iko apply single, na yabaki mai qo, taura mada na May na yabaki mai qo, qai sa digitaki. Right. Qai sa digitaki o apply single. Sa dua na gone yalewa drau veitalanoa tiko. Qai sa mai ni o nanuma me drau sa dredre toka beka na veitalatala. Right. Drau, nodrau vakamau. Drau qai fill-taka nomudrau form DS-260, drau lako vata mai. E yaco vakavica. Vakasalataka vakavica, e vica sara toka na vuvale sa ra gole mai. Vakasalataki ira me ra vakamau rawa ga. E fill form. Io, e a kevaka o sa pikitaki ena vula o Me na yabaki mai qo. Ke lai vakasalataka. Kua ni o lako qo lai vakamau rawa qo, sega ni pikitaki ena yabaki mai qo. Raica, raica. Vinaka mo digidigi donu. E, ke o sa single tiko, takoso ga ena mosi, voleka. Dua. Se vakacava Dimila? O Dimila, o rogoca toka na talo ni nomuni taubale, e vakataki au tale ga, au sa qai rogoca toka na motoka na kei Lavo, au sa kaya, i vei nomu koro? Sa tukuna mai na ulunivanua ga e ra. Voleka beka ni 12 na ulunivanua, sa qai laurai mai na koro. Totoka, totoka. Isa, vinaka. O koro ga, o koro Dimila, lai paisitaka sara nomu koro, lai sobu i liu, sa qai taubale tale loma ni vanua na. Voleka sara, voleka sara biubiu. Soli ga vei Dimila na gold medal, e, na nona vosota na taubale. Ratou tamani yawa, e? Io, na gaunisala. Keitou sa qai vodo na lori, keitou sa qai lai sarasara mai nomudou koro. Ia qo sa. Oi. O sa vodo vakaturaga, sa vakaturaga. Io. Io, sa qai yaco sara ga sara ga e tini vale. Totoka. Isa. Isa, daku, keitou vakavinavinaka vei au gusu keimami tiko na vakarorogo. Vaka ni sa bogi levu sara tiko qori vei Koko, mai Texas, vinaka vakalevu na yalo nako na nomu sauma tu na neimami taro, se mai dabe tu mada ga mo mai talanoa tu, na vakavinavinaka se warai ni caka rawa. E bau tiko mai qo, io. Vakanakonako vei kemudou vakaveitamani, qai dua tale na gauna i muri, qai gole tale tu ena veisureti mo qai gole tale mai, daru qai mai veitalanoa tale. Donu vinaka daku. Sa donu, io. Io. Sa loloma sara tu ni kalougata na vakarorogo tiko mai. Sa donu, isa. Loloma ni Philadelphia. Sa donu, sa na mai ciqomi na nomu iloloma. Loloma sara vei tinani, e? Io, vinaka. Rau moce. Daku. Io. Moce. Sa rogorogo vinaka na veitalanoa vata kei o noqu daku, o Marika Vosailagi, vakavinavinaka vei kemuni na sema tiko mai. Dua ga na aua ni veitalanoa, au nuitaka so vei kemuni sa qai taro tale tiko mai qo ni sema bera mai. Au na qai tovolea meu na qai sauma tale yani vaka matailalai vei kemuni. Ia sa tekivu rawa na veitalanoa, ratou lelevu tale tiko ga ratou na via sema mai o noqu naita Tuliana, e vinakata tiko me keirau na veitalanoa na macawa ka tu mai. Koya e vakalewena levu na nomuni fomu. So vei kemuni na sema tiko mai, e veivuke sara kina o koya vakalevu, koya e via mai talanoa, wili tale ga kina o Naomi Caucau, Sunia, lelevu tale eratou sa veitaratara tiko mai na nodratou vinakata me ratou na veivuke, me ratou soli vakasala. Vinaka, vinaka vakalevu sara, Dimila, Dimila sa tekivu sosomi tiko ena nomuni taro, totoka vakaoti, e? Awa. Ni wawa toka. Sa beka ni on. Ia. Okay. Io, sa na vakamoce yani vei kemuni. O, io, sa qai on qo. Ia. Na levu tiko na page, io. Roots and Route, e? Ia, vinaka vakalevu vei kemuni na sa sauma tiko na taro, qo na nona page, ni lako kina, Roots and Route. E? If you go there, FB page. Na levu ni taro, ni taroga tiko mai qo, ena saumi sara ga kina. Sa sosomi tiko yani qo Dimila, vinaka vakalevu sara, naita, na nomu sauma tiko na taro. Robin Langi, no. The photo you used last year, delete. You need a new photo. Sa tukuna ya o Marika, e? Veiyabaki, every year, new photo. E? Sa tukuna tiko yani vei kemuni, e? Ni gole ga vei na page ni nodrau na veiwatini, Roots and Routes, everything that is there, e? Kevaka e apply o ta, o ta me include-taki na kei ratou na gone. Ke apply o na, o na me apply-taki ta kei ratou na gone. Kei ratou na gone, they have to be under 21. E? All the children have to be under 21, then you can qualify to go under whoever is applying as a main applicant. E? Dua tale ya na fomu, it's all applied online, all digital. Even the photo that is taken has to be digital. Baleta iko oti iko na qai upload-taka vei na portal ni USCIS. E? I hope everything is clear. Ke qai so tale mai na nomuni vakatataro, ni qai tukutuku tale mai. Okay, Elenoa Matanisiga, io, sa tukuna oti o Marika, if you've been waiting for your interview for your application for last year, ka suggest-taka o koya, just apply again this year. De mani lakolako se na bera na nomu na waraki mo lako vei na interview. E? So, tukuna o koya, maybe just better apply again for this year. 'Cause it doesn't hurt, e? Yabaki sa oti ni liu e free, qo sa $1 US, e, for you to pay. Sega ni dua na kena dredre ya, so rawarawa tu ga, only rua ga na saqa moli, pay. E? And then you wait and see. Yeah. O kila sa come back ga ya na nomuni taro, sa nuitaka ni sa saumi vakavinaka yani. Karua Filomena Tuinamasi, nomu visa ma soli rawa tu. Lavo? O Karua Vilo. E? Ko mi sa soli ga vua na visa e Kadavu, e? E free. Visa me bau sele drau. A? Visa me bau sele drau se bau e Kadavu. O cei digitaka e Karua Vilo? Ia. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni taucoko na sema tiko mai. Takoro Ela Tabokuru Tuiwalese, vinaka vakalevu Tako na nomuni vakarorogo tiko mai. Au nuitaka ni ka kece qo eda vuli kece kina, e? Ia, bula vinaka Tako. Dina sara na ka o ni tukuna Dwayne, sa ka kece ga na ka ni vosota. E? E sega ni ka rawarawa toka na kena apply-taki na veika kece qo, ia, au sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni taucoko, e? Au sa loloma tu yani vei kemuni, ni kalougata, eda na sota tale ena gauna ka tarava. Ni moce.